Azul. Ça va? Azul a ccaf. Ça va? Labas, ça va cwiya? Ça va. Cḥal ssaɛa d lweḥda, mazal ur d-yewwiḍ ara. Ha, ẓriɣ ara, acu yeḍran? Acuɣer? Amek, ça va? Ça va, lḥemdullah, yak ça va? Labas. Atan, atan, atan. Arwaḥ, arwaḥ. Ɣur-k kini s rebɛa-deg, ḥell-iten-id. Awak, ça va. Mi cbi Rebbi waqil i d-yewwi acemmek, neɣ xaṭi? Anda llan din idrimen i d-yewwi? Ad ten-twaliḍ. Ur kan akka i yefreḥ, i yefreḥ. Salam aleykum, ça va? Cwiya. Allez, da. Amek ihi? Amek ihi, wejden? Wejden, ih. Ḥseb-iten, ah. Ah, xsara ɛlik, ulac laman gar-aneɣ, neɣ? Rniɣ-ak-d lekwaɣeḍ-nni. Très bien. Bien sûr. Yeqsed ad iruḥ swaswa. Walakin ad iruḥ. Bien sûr, xalas. Leɛqub ar ɣur-k. Ncallah. Ma d les photos, k-d-ifk Ḥakim, ččini, efk-as-d lviza-nni. Ah, subḥan Allah. Lviza gar-aɣ d ssmana, ad truḥeḍ, ncallah. Très bien, très bien. Voilà. Ṣaḥit. Haka, ruḥ. Murad, salut. Ṣaḥit. Eh, mala, kulci mebruk ɛlik. Ṣaḥit. Aya terbeḥ. Ad nruḥ syagi. Ad isahel Rebbi. Ila ma. Murad. Ata Murad. Truḥeḍ, aql-ik truḥeḍ à l'avance. Waqila tečča. Iruḥ à l'avance. Tečča. Eh, ẓriɣ. Tečča. Truḥ s axxam ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ki d-afeɣ kan dagi. Ḥader ad truḥeḍ. Ha. Ad nefreq. Ya mmi-s xalti, ad nefreq. Ki d-afeɣ kan dagi, ha? Eh, wala nruḥ ad nečč imensi berra sagi. Lexlaṣ. S lbuli. Imensi sɣur-i. S lbuli sagi. Zizel ur ttɛeṭṭil ara, wi. Ma tessineḍ d ikarṭuwan d acu yeswa. Ad tecfum akk fell-i. Ruḥ ad xebbreɣ kan Bujemɛa. Ad s-iniɣ d amesxer i tmesxer fell-ak a ɛemmi Murad. Wa Bujemɛa! Wa Bujemɛa! Wa Bujemɛa! Acu ad ig Rebbi d lxir wa? Dagi teqqimeḍ! A Murad yettkellix fell-ak! Kečč akk idrimen-ik! Ah, dagi teqqimeḍ! Ttarguɣ neɣ d acu? Iruḥ mmi-s xalti! Ula d aburṭabl lxir! Axday mmi-s xalti! Ad ruḥeɣ. Ad ǧǧeɣ tamurt. Iban belli deg ccher amezwaru ulac d acu ara yi-d-iṣiḥ. Maɛlic, qebleɣ. Ccher wis sin, ma yekteb Rebbi, ad xedmeɣ leqrar. Mi yehwa, tuɣal lḥal, ẓriɣ. Ssiwleɣ-as ad d-iruḥ ad yemsalam yid-i, mi ur d-iruḥ ara. Akken yebɣu yili lḥal, lweɛd yetteqqes. Asmi ad d-kecmeɣ ɣer tmurt, ma dagi la Murad simple lliɣ dagi, ay ssawalen a Si Murad. A Si Murad. I wayla dɣa dik, acu yeḥwaǧ dɣa dik? Yesla belli ad ruḥeɣ. Ay axabi. D axabi. Amek akka d axabi dak? Tettuḍ acu i txedmeḍ? Wala kečč neɣ tesmektayeḍ tiqdimin. Tessneḍ amek i ttqelliqeɣ, ha? Ǧerɛid, kulci mebruk. Kulci mebruk? Kulci mebruk, ih. Ah, zewǧeɣ. Ar Fransa. Zewǧeɣ ar Fransa? Ad ruḥeɣ ar Fransa, uɣeɣ-d lviza. Aṭṭi. Xir ar Fransa. Ma ad yeqqar lebḥer, mi fag ad tɛeddi. Aya Murad a gma yeṭṭef-ik. Oh, Ḥakim! Oh, acḥal agi mi twala. Aslama Ḥakim! Wa Murad! Wa lexbar. Acu k-yuɣ? Aslama Ḥakim. Ça va. Amek txelɛeḍ akk seg yiwen? Wallah ma ẓriɣ ansa i d-tebda, a Murad. Ar ddwan ixdeɛ-iyi, iruḥ, ur yelli lviza, ur yelli wacemma. Ixdeɛ-iyi, iruḥ. A Murad, a Murad. Amek ara qableɣ Mhenni? Anwa Mhenni? A Murad, a Meqqran, awas-d iman-is, a Murad. Tarewla, ur ḥeddreɣ ara tigi. Anwa Mhenni? Bu la salle. Mhenni bu la salle. 12 melyun. Ad txellṣeḍ akk ayen i txedmeḍ. Bye bye. Amek ma ad temmteḍ? Ɛemmi Mhenna, wellah ar d as-ssiwḍeɣ lexbar. A Si Murad, ay yewweḍ-d lajel-ik. Nniɣ-ak. Anɛam. Yella wacu i k-icerken kečč d Murad? Murad? Yella. Ihi. Anɛam. Qqimeɣ tura dihin yid-s deg tḥerqatin. Ihi. Almi d-yezzenqer Ḥakim-nni n Si Lḥamid. Ḥakim, ih, ssneɣ-t. Ar i s-yeqqar, idrimen-ik, ulac lviza, ixdeɛ-iyi Ṛedwan, yeɣli yerra iman-is yeẓra. Ara yeqqar, amek ara qableɣ Mhenna? Yettader-iyi-d nekkini. Yettader-ik-id a ɛemmi Mhenna. Ay yečča-yi umeqqran. Ay yečča-yi urgaz-nni, ihi. Ad t-nɣeɣ. Ad t-nɣeɣ lukan ad yelɛeb s yis-i nekkini. Ameɛna. Anɛam a Meqqran. Aqemmuc-ik. Ur k-ssineɣ ur yi-tessineḍ. Saḥit a Meqqran. Kkes aɣbel i wul-ik. Kkes aɣbel i wul-ik a Meqqran. Ɣiwel, ɣiwel, ɣiwel. Ad t-nɣeɣ urgaz-nni. Saḥit a Meqqran. Yebɣa i nekk daɣen. Ad ixelleṣ kullec. Ad yissin dadda-s Meqqran d acu yeswa. A yemma! Iya, ufiɣ-k-id. Kečč i ttnadiɣ si ṣṣbeḥ. Yewweḍ-iyi-d lexbar. Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ ar dagi. Nak, arwaḥ ar dagi. Di ṣṣbeḥ ad k-ttnadiɣ, di ṣṣbeḥ ala ddawar s yis-k ddunit. Riḥ dagi, qqim dinna. Qɛed iman-ik, iṣurdiyen-iw anda llan? Mazal yewwiḍ ara. Iṣurdiyen-iw anda llan? Ad yili. Iṣurdiyen, yewweḍ-iyi-d lexbar-ik. Yewweḍ-iyi-d lexbar-ik, awi-d idrimen-iw. Ehe, truḥeḍ ad terreḍ iṣurdiyen. Akka a Si Murad, tegreḍ Fransa, Marikan, Rrus, ad truḥeḍ, ad truḥeḍ, ad d-tuɣaleḍ alamma d da, ur tadalin iṣurdiyen-iw anda llan. Nniɣ-ak-id xelleṣ-iyi, neɣ ass-agi, ass-agi ad awiɣ takeffart-ik ass-agi. Ad tt-awiɣ, ad tt-awiɣ, anda llan idrimen? Anda llan? Nniɣ ass-agi d ass-ik, arwaḥ kan tura ar dagi. Ɛawden-ak a ddeɛwessu, arwu tura, arwu. Gma ad as-tixreḍ i ddeɛwessu, atan tura. Aql-i dagi zdat-k, d acu teḥwaǧeḍ? A bab ddeɛwessu.